Sound check. Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king katlung aldo ning pamag-nobena tamu, parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at ikanta taya ing dalit. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula. Ika pung sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan. Uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakap ku karing mal a bitis mu. Ani ku sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kayang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kaidunan na keka, at alang-alang naman king dakal a aliwang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning indu kung Santa Monicang pagsantungan ku. Ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngan tawad keka, at ngaku king sisisian ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At atantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka, angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka at mal mung grasya, akalman da kang akit ampong nabangnan, keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa at Espiritu, mangga king alang angga. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang ing San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun ku keka iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi, king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak, a mengumaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pakabus ding anak da. O maligayang Santa, apat ika balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale, pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan. At ayamuit mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamunlub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanaku mu ya naman lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu. At uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu naman sa ding pibale-bale mi at katubale, bana ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngang mayuman Itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Ya pin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a binaming kaminisilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, e anti king mangalati la pat malalagwa lang amuyutan. Inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawawili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, a palaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua. Antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, ikayu ning asawa mu at anak. At kanita ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king katlung aldo, lugud nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang Indung Santa Monica at kekeng pindakasi, uli na wari pu nitang mikakaluku at dalise pamalsinta ning pusu mu, king pamanakit mu king asawa mu at anak a e malsinta king Dios. Pigmulan mung depatan ing anggang paralan, at e ka ngaling tinuknang anggang ning e mu ikit mengalambut a pusu. Pesibalik lub at pesipasinta king Dios. Papagdalitan da ka king maragul a kababan lub, uli ning pamamilatan mu, pakirasan mu sa kekami itang grasyang ikalablab na naman sa ning pusu mi king pamalsinta king Dios. At ing sabla ming isip amanu ampong dapat, manibatan at minggil ngan sa king pamalsinta king Dios at king parang tau. Pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, ampo itang sariling yaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. Ngeni pu king katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ding dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kaniti pung katlung aldo ning kekatamung nobenang misang parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ding kekatamung pung offerers kaniting aldo, deng pung manibatan king Barangay Santa Cruz Maragul, Parian Sur, ding miyembru na pu ring honorarias, at ding senior choir. Kapasalamatan da pu di Mr. Antonio and Mrs. Arlene Villanueva and family, Sister Josephine Macabali, Brother Villamor and Sister Roselina Tolentino, Brother Michelle John and Sister Therese Lopez, Brother John Cassie and Sister Leah Almario, Chapel Pastoral Council ning Indu ning Mayap a Usuk, Sister Carmencita Aguas, Brother Edgardo and Sister Julieta Fernando. Anti mu rin, kapasalamatan da ring Ditz and Nita David and family, May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Joel and Nortula, Ferdinand and Irene Lising and family, Lito and Sel Borja and family, Akio and Genevieve Ordonez, AVM Print Shop, CPC Parian Sur, CYM Parian Sur, Jacqueline Sikat. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Abraham Reyes, Leonita Guado, Irene Simbrano, Joanna Sorares, Charlie Velasco, at Sergio Ibe Sr. Special intention, JP Lopez, Doril Limbitco, Ray Diaz, Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilau, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Marisa Nagit, Mark D. Kleiner Bayani, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Father Larry Miranda, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, at Mark Antonio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Anuario, Erlinda, Raymundo, Rosario, Severino Sr., Ricardo, Norma, Severino, Catalina, Baby Monica, Dante, Ken, Federico, Rafael Luis, Monsignor Constancio, Luisa, Fortunato, Asteria, Lita, Manuel, Remedios, Lolita, Pedro, Mark Jason, Allen, Luisa, Ira Carissa, Sano, Ronaldo, Ricardo, Josefina, Guillermo Sr., Guillermo Jr., Fausto, Marcelina, Virginia, Jose, Wilma, Pilaria, Carl Tristan Cruz, death anniversary, Rosing, Lorna, Jonathan, Francis, Karen, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusian, panimunan ne pu ning kekatamu pung kura paroko, i Reverendo Padre Rafael Sedek M. Paras. Matipun ta pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan, grasya, at ing lugud ning Ginu, yang mantabe kekayu ngan. Benging Dios pu kekayu. Atyu tana pu ngeni king katlu na nang aldo ning kekatamu pung nobenaryo bilang lugud at pakamal tamu king kekatamung patulunan i Apung Monica. At pasibayu pu ban tamu ngening maging marapat misundu kaniting pekamatas a kapanyamban. Panyawad ta pa ngening pakalulu at lunus king Ginu ding meging kakulangan tamu at kasalanan. Iyagkas ta pu ngening miagnan-agnan ing kapanisyan. Aminan ku Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, ing idala na kata sanang king bie alang angga. O Dios, Ibpa mi, karing malugud keka, ing tula e abut ilarawan makapanaya. Katmuan mu la ring pusu mi para keka king sablang bage, at migit king sabla. Idala na kami at isadsad king pengaku mu a mimigit e palak king nanuman a grasyang kekaming tatanggapan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ring Ukum. Ding sablang memalen ning Siquem at Bet Milo, mitipun la king siping ning sagradung dutung a ensina, at karin de gewang ari i Abimelec. Inyang abalita nang Jotam ing milyari, minukyat ya king bunduk ning Gerizim, at karin king taluktuk na niti nganang kinulisak karela. Makiramdam kayu kanaku, ikayung memalen ning Siquem. Magkang makiramdam ya kekayu ing Dios. Kanitang misan a panaun, mitipun la ring dutung, ban pilinan de ing maging ari da. Ngara ring dutung a olibo, ika ing magari kekami. Dapot, nganang mekibat ning olibo, lakwan ku wari ing laru a paglanya ra karing ari at karing tau, ban manimuna ku kekayu? At ngara ring dutung king higera, munta ka keni at ika na ing magari kekami. Dapot, ngana ning dutung a higera, lakwan ku wari ing yumu ku at ding mayap kung bunga, ban manimuna ku kekayu? Ngara ring dutung king ubas, munta ka keni at ika ing magari kekami. Dapot, ngana ning ubas karela, lakwan ku wari ing kakung pamangawang alak a babie tula karing dios at karing tau, ban manimuna ku kekayu? Kanita ngara ring dutung king tanaman a masuksuk, munta ka keni at ika na ing magari kekami. Nganang mekibat ning tanaman a masuksuk, nung talagang buri yu kung maging ari yu, munta kayu keni at salilung king lalam ning anino ku. Dapot, nung ali ikayu, mikalulu la ring sanga, at silaban na la ring dutung nang sedro ning Lebano. Ing amanu ning Ginu. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Matula ya ing kekeng ari, uli ning sikanan a mipagkalub keya, o Ginu. Matula yang e mu nanu king tagumpe a pigkalub mu. Pigkalub mu ing nasa ring pusu ra. E mu pigkait ing aduan ding labi na. Pigdala meng mangayap a bage, pitunganan me king koronang dalise gintu. Bie ing inawad na keka, at keka pigkulub me ing bie makaba at alang angga. Meging maragul ya't marangal, uli ning saup a kekang pepabal keya, bintun mu ligaya at kamalan. Pigkaluban meng kanuanan a alang kapupusan. Masaya ya, uli ning atyu king kekang arapan. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Kaluguran kapatad, ing Ginu yang mantabe kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang king sinulat nang Mateo. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnan nang ubas. Linwal yang abak a maranun ban manintun a aupahan nang magobra king kayang pitatamnan nang ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryo patingapun, pepapuntalan na la king pitatamnan nang ubas. Linwal yang pasibayu itang alas 9 ning abak, at minta ya king palengki, at disan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman makipagobra king pitatamnan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti, a ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnan kung ubas," ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu na la ring megobra at barayanan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa at tauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang megobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding minunang grupu, ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maigit. Makanyan man, tinanggap la naman manunggal a denaryo. Inyang tinggap da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras dening tau mekipagobra," ngarang sinabi, "bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibat a king pali ning aldo?" "Aba, abe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka peperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo, ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan kareng kwalta ku, o magkagalang mangalalu ka mu uli na ning maganaka ku?" Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ding mumuna." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamu pung kaligtasan. Pasibayu pu, ing abe ning Dios kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan, i Apung Monica, kaniting katlu na nang aldo ning kekatamu pung pamagnobenaryu. Atin pung maragul a pamialiwa king katuliran o hustisya kumpara king ganaka o generosity. Ing pung katuliran o hustisya, it focuses on fairness. Ne pu, it focuses on impartiality o kaya equal treatment. O ita pu ing hustisya. Dapot ing ganaka naman o ing generosity, mas makapokus ya king compassion, king empathy, o mas makapokus ya king lunus, mercy, o pakalulu. Aganaka ku pu ketang tauling parokyang, eta pung parokyang pibatan ku, mekumbira ku pung mag-bless bale. So, kayabe ke pu i Seb, ing kayabe ku pu king kumbentu. Ne pu, sinake ke king saken, kaybat ngaku ketang driver, eta pung magmaneho ya pu, neng dinakit ngaku. Nukarin ya ing bless tamung bale yu, ngaku. Kaybat ngana pung sinabi, Among, e pu kanaku bale, driver da ku mu pu keng i-bless tamung bale, ngana. So, driver ya kanu, ne pu nyang medyu magbiahe kaming makanyan, medyu malaut-laut bagya, migkwentu ya, nganang sinabi niting driver, ngana, Among, ngana, kaswerte ku pu king amu ku, ngana, pasalamat ku king Apung Ginu, kasi pu ne kaganaka. Yan dili magkwentu ya, ne pu. Ing pung upa ku, ngana, istu yang istu, ngana, 13,500 ing upa na kanu, kilub na ning pabulan. At aliwa mu pu ita, Among, ngana. Patuk na ngana ku, ampo ing mabilug kung pamilya, ketang karela. Libre kuryente, libre pamangan. At kaybat ngana, deng pu ngana ku, papagaral na la, ngana. Foreigner ya pu ining tau, ne? Papagaral na la, ngana. At pota pung alimbawa, ngana, atin ke lakad medyu malaut-laut, didinan na ku pa pung tip, ngana. Ne pu? Aku kang Seb, Seb, ngaku, e ka bisa mag-apply ta nang driver, ketang amung ita aku, all expenses paid ya. Ne pu? Ita nga mu na, e ya mu pu makatuliran, uling tutuki ya king batas ning gubyernu. Ne pu, ketang mekad minimum wage, uling nung magbaba ya pa kanita, pag pwede kang magreklamu king DOLE, e wari, ne pu? Kasi pu, alang ustisya kanita e. Pero ali, tinu pakatuliran ya. At ali ya makatuliran, maganaka ya. Uling migit ketang sweldu na, ne pu, meyakit ing lugud na, e mu kayanu ne king pamilya na. Aganaka ke pu ining kwentung ini, ne pu, uling oyan pu ing pisasabian tamu king ebanghelyung mebasa ngeni, ne pu. Ing amu kanu, ne pu, kinangwa yang magobra king kayang ubasan, anung nu ikit na la talatalakad la mu. At bandang tauli ngana king ebanghelyu tamu, anyang kayari dang megobra, magumpisa retang abak king wa nang gana ketang gatpanapun, anya pung mamayad, mika ditak a pisasabian, uling kanung pipara-parehu na u, pira-parehu la kanu upa. Nung lawen taya king ebanghelyu tamu, king mumunang diling paglalawe, it talks about labor dispute. Ne pu, tungkul king obra, ne pu. O kaya, unfair wage hike. Pero nung pakati, lawen taya pu, aliwa iting focus na ning ebanghelyu tamu. Aliwa ketang tungkul king labor dispute o kaya unfair, ne pu, wage hike. Aliwa iting focus na. Migit kanita, it talks about the generosity, ne pu, na ning landowner, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Pero nung ipilit taya pu, tungkul king hustisya, tungkul king obra, o sige pu, panusigan taya. Mumunang dili, alang injustice a merapat. Bakit? Dening taung kingwa na, ala la rugung gagawan, talatalakad la mu king plasa, at uli na nita, melunus ya. O talatalakad ko ken, ngana, ala kong gagawan. Nanu ing sinabi ra? Ala pu kasing kukua kekami ban makipag-obra. O kaybat nasabi na, o sige, ngana, munta kayu king ubasan ku at karin kayu mag-obra. Melunus ya kareting taung kingwa na. Kadua, alang injustice, pablasang mibarayanan la kanung sapat a upa, ngana. Sapat a upa. Agpang pu king dikta na ning mismung batas ketang panaun na ning Ginu, nanu ing sapat a upa, dimdam taya king ebanghelyu tamu. Metung a denaryu. Linawe ke pu nung nanu ing katumbas na ning metung a denaryu, king Biblia, king panaun na ning Ginu, it is tantamount to whole day's wage. Pati ngapun a sweldu. Dening megobra, pati ngapun la pu. Ne pu? So, itang metung a denaryu, istu yang istu, sapat yang upa. Ibig sabihin, e ya migbaba ketang nung nanu ya ing dapat. Sapat ya. Katlu, alang injustice, ne pu, uling ating agreement of transaction. Bayu la megobra, o ining pisabi ra, kinumpormi la. Kaya nung lawen me, alang pisasabian, ne pu. At ikit tamu king ebanghelyu tamu, itang makibandi king ubasan, e ya mu makatuliran. Nune, malunusan ya pa, maganaka ya pa. Bakit? Detang minunang diling megobra, nanu ing tinggap da? Katuliran. Detang tauling megobra, nanu ing tinggap da? Migit king katuliran, at nanu ya? Ganaka at lunus. Kaluguran kapatad, o ining milyari king kekatang ebanghelyu. Kaya aku pin, ing amu king ebanghelyu, e ya makatuliran. Nune malunusan ya pa at mipnu yang ganaka. Pero king kuwentu ning ebanghelyu tamu, obat ating migreklamu, ot meganap ing makanyan ating complain. Bakit? O ini pu, mumunang dili, kasi magumpisa niyang tinggap do ring sweldu ra, megumpisa lang menguwenta. Nanu ing sinabi ra? Ini mu, ngara. Detang minunang meyakwang para magobra. Ini mu, mas maluat tang megobra. Menguwenta la, ne pu. Mas mepagal tamu. Mas makabilad tamu, maluat tang makabilad king pali ning aldo. At kaybat, makanyan ya mu ing tinggap tamu. Potang manguwenta ka, ay talagang lungkut at mabuisit ka. Aganaka ku pu, keta pung minsan, mag-deposit ku pu king bangku. Ne pu, mag-deposit king bangku, king Archdiocese, uling keng ku pung properties, ne pu. Karas ku karin, ngeni e wari king bangku atin lang ausan na electronic queuing machine. E pu, reng magobra king bangku, e, balu re pu ita, itang electronic queuing machine. Munta ka karin, ne pu, I-punch me mu nung nanu itang kekang transaction, kaybat lumwal ya itang number, numero nung nanu kang pampilang ka. Ne po, anyang minta ku, ing tinggap ku, N35 ngana. N35. So, ibig sabihin, keta ku pang pan-35. E lawen-lawen ke pu, makabili karin N20. So, lawen-lawen, ay, medyo makaba-kaba ya pang bagya. O, e, bala, manaya na ku. Manaya. Okay, o di manaya ku. O, total, atyu na karin e. O, ne, nganyang kaba pung malapit na ku, papalapit na ing papalapit, papalapit. Ating dinatang, matua lang makanyan, no? Taid-taid la, no? Karakal. Senior la. Ne po? O ngeni, atin la naman transaction. O balu ta naman pu, pota senior la, priority la. Akit meng makanyan, ana, P, ngana, 1 to 8, ngana. Bale, o, ginamus ku. Diyos ku naman, kaluat kung manaya. Kaybat luban da kareni, aku ngeni, aisip kung senior na ku naman pala, ne po. Pero anak, kabuisit, bakit po maluat kang menaya e? Kaybat kabira-bira. Ika na sanang makasyang, kaybat manaya na ka na naman. Pota pung magumpisa tang manguwenta, lulungkut tamu. Ne po? Lulungkut tamu. At nanu ing kukutang tamu, nanu ing sasabian tamu, "O, ba't makanyan? Deserve ku naman ini. O, ba't e mibibie kanaku? Karakal ku kapagalan, karakal ku sakripisyo. O, ba't makanyan?" Kapatad, we do not deserve anything king bie. We do not deserve anything. What we only deserve king bie is God's mercy. O, ita ing kekatamung deserve, ing pakalulu na mu ning Apung Ginu. I San Pablo, ane pu kasanting, ing sasabian na ngana, pota kanung mangadi tamu king piyarapan ning Apung Ginu, we are all beggars. Mamalimos tamu mu king piyarapan ning Apung Ginu. Kaya nung nanu ing pagtamasan tamu ngeni, nanu man ing kekatang i-enjoy ngeni, nanu man ing atyu kekatamu ngeni, bunga ne mu ning lunus at ganaka ning Apung Ginu. Nung nanu ing atin mu ngeni, e bunga ning katuliran me. Nune uling maganaka ya ing Apung Ginu. Pane ta sasabian ta, "God is good all the time. All the time, God is good." Kadua, obat meg-complain nung meg-complain? Bakit? Kasi yang tinggap do ring sweldo ngana, imbis na lawen de ing grasyang tinggap da, mas birian dang linawe nung nanu ing grasyang tatanggapan da reng aliwa. Megumpisa lang mengumpara. Kaya naman minuli ya king nanu, self-pity. Potang nung nanu man ing tatanggapan mu, pilit mung kukumpara kareng aliwa, e ka saya. Neng kai pu, ngeni ne pu, king panaun tamu ngeni ne, social media. Apansinan ye king social media, nung e ka matalustus king social media, ay, muli ka king self-pity. Neng kai akit mu, kasi ngana pu ngeni ne, pa-post dang pa-post. Sige, memasyal ing mabilug a pamilya, maka-post. Akit do, kasaya, ne? Kaybat ika rugu, akit me, mapa ing pamilya ra masaya ya. Ing pamilya ku, ba't e masaya? Mamangan yang makanyan, e kanyaman ing kakanan na, Diyos ku. Mapa ya, makapangan yang makanyan. Aku, ali ku. Sinali yang masanting a gamit, Diyos ku. Feeling blessed, ngana, ne? Makanyan la, ne? Feeling blessed. Kaya akit me, mapa ya sasali na ing makanyan, aku, ali ku. Neng kai pu, nung e ka naman matalustus, palungkutan na ka ning king social media. Balamu mo, because they have more and you have less, then they are happier, more fulfilled kesa keka. Kapatad, king ebanghelyu tamu, imbis na linawe retang grasyang atyu karela, dapat sana pepasalamat la. Oneng ali e. Melunus la king sarili da, at nu kanung kapagal, nung karakal a sakripisyu, kaybat piparehu da la mu. Bakit? O ita pu, minuli ya king self-pity. Lalawen dang lalawen nung nanu ing atin kareng aliwa. At kaybat akakalingwan da nung nanu ing atin da. Metung pa, nung pane kang makalawe naman, makalawe mu naman kareng aliwa a grasyang tatanggapan da. Nung akakit mu naman mas dakal ka kesa karela, yumabang na ka man. Sabian mu, "Ay, mas magrasya ku, mas blessed ku." Bakit? O, mas marakal ing atin ku e, kesa kaya. Makanyan ya mumuli ing nanumang grasyang tatanggapan tamu, imbis na magpasalamat tamu king Apung Ginu, pilit tamung lalawen nung nanu ing atin kareng aliwa. At potang mas dakal ing atin kareng aliwa, mumuli king kalungkutan kekatamu. At nung mas dakal naman ing atin kekatamu, mumuling maragul a tuksu ning kayabangan, uling dakal tamu pu grasyang tatanggapan. Ing panagkatnan ning ebanghelyu tamu, simple ya mu. Nung nanu ing tatanggapan tamu, malatit maragul paganaka na, yan e mekatuliran. Tinggap me yan uling maganaka ya ing Apung Ginu. So, nanu ing kailangan? Maging tang mapagpasalamat. Be grateful. Because a grateful heart is a happy and a contented heart. Ulitan ke pu, ne pu? Because a grateful heart is a happy and a contented heart. Tandanan tamu pu, kalugurang kapatad, ngara pin pu, ang taong laging nakatingin sa biyaya ng iba, liliit ang tingin sa natanggap na biyaya. Ing pota kanung pane kang pane makalawe king grasyang tatanggapan da reng aliwa, lati ne man lati ing lawe mu kareng grasya namang tatanggapan mu. Ini pu, kalugurang kapatad, ya sana ing kekatang bakalan. Ala ni metung kekatamung asabi nang e tinanggap grasya. Itamu ngan. Kaya imbis na mag-complain tamu, magreklamu king Apung Ginu, magpasalamat tamu. O ining sangkan, obat atyu ta keni, ausan ta yang Thanksgiving Mass. Bayu ta mag-complain, bayu ta manyawad, bayu ta kangkang, pasalamat ta pa mu ing Apung Ginu. Iti pu ing bakalan tamu, pasibayu, kekongan, benging Dios. Amen. Palakpakan taya ing kekatang patulunan at talakad tana. Kareng pung kekatang balang kayadwanan at panalangin, ing pung pakibat tamu ya pin ing Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe Iglesia, ban ding keyang galame manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra, para king ikakayap ding sabla, ipanalangin ta king Ginu. Para karing anggang kayanakan na lalaki at babai, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie agpang karing turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap ta mangayap a bage ibat king Dios, makanyan ta la naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapuspalad kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, itatag me ing kayarian mu karing keking sarili, at pagkaluban mu keng makaintinding pusu, ban ming akilala ing grasyang tatanggapan mi aldo-aldo ning bie mi, ngeni at manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun matanggap ya Arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan mu la reting ain king pangaganap ning maligayang pamilibayan lamak da ring banal mung sakramento, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu yang mantabe kekayu. Itas yu ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing pangayatsu mu yang babie dalan king masalag nang pangaku ning bie alang kapupusan kekeng ngan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at abe-abe ngami ngan kakanta. Ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua neng tinape, pirasu ne, binie ne karing disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pesalamatan na ka at pinuri, binie ne ing kalis kareng disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan yu kanaku. Ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi mu naman pagamuan mung ikami ngan misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming kaluguran Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at lalung-lalu na ing mabilug mung pamilya keti pu king parokya nang Apung Monica, a pasalamat kaniting banal a misa king katlu na nang aldo ning kekaming nobenaryo. Ganakan tala pu ngeni ring kekatang sara-sariling kapagnasan. Ganakan mu la naman pu, o Ibpa, ding kapatad ming minuna nang pepainawa at atyu na siping mu. Tanggapan mu king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu na ning Dios, kambe ring sablang apostoles at santos, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, papurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta pu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, Parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na pu ning Ginu yang mantabe kekayu ngan. Pakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan na pung Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Kalugurang kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Korderong milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itang mekumbira't tanggap king kayang banal a komunyon. Itamu ngan, Ginu, mananasan ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. kaku ding kalaban, lintang ka, aku yang tinimawa, danum ka king pusu ku a kakawa. King daluyung naman ning kasiran, a milulumut king kekang alipan, gamat mung mal ilang kekang inatyan, aku ing sikana king dayat mala. King pinandit man ning kalipitan, a mikapwa ngan king karalumduman, siwala mu ya ing kanakung nimnam, at binye pakalulu mu at kalam. Benging Dios pu kekayu ngan. Bukas pu king kapat nang aldo ning nobenaryu tamu, bilang parangal king kekatang kaluguran a patulunan i Apung Monica, August 21, Huwebes, deng pung magdaun king banal a misa, yapin ding king kapatad tamu keni king San Antonio, kayantabe da pu ring miyaliwang organisasyun ning Ministry on Altar Servers, kayantabe da pu ring Prex Choir, CWL, at Couples for Christ Chapter 1, ne pu. At bukas pu ing manimuna king banal a misa, king regular na pung schedule king parokya, yapin pu i Reverend Father Paul Velasco, ing kura paroko ning Lourdes Annunciation, keni pu king San Vicente, Mexico, Pampanga. Ne pu. Ngening aldong iti, king katlung aldo ning nobenaryu tamu pu, dakal pung salamat kareng menimuna at mig-offer kaniting banal a misa, deng kapatad tamung CPC keni king Santa Cruz Maragul, palakpakan tala pu, dakal a salamat. Deng king CPC Parian Sur, makanyan mu naman pu. Kareng organizations tamu, ring senior choir at ding honorarias. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Mikit-ikit tamu pung pasibayu bukas king kapat na nang aldo ning kekatamung nobenaryo. Talakad tana pu ngeni, manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan na niting sakramentung tinggap mi, miyayagum kami kang Kristo. Panigapu mi king mipnung kapakumbaban, ing miwangis kami sanang lalu keya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum king alang kapupusan karin king banua. Iti aduan mi king kapamilatan na pung Kristong Ginu mi. Santa Monica, kekaming patulunan. Palakpakan taya pu i Apung Monica, ing Ginu yang mantabe kekayu ngan. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ume tana pu king kapayapan, alang patugut pasalamat king kekatamung Miglalang. Salamat. Benging Dios at dakal a dakal pung salamat.